side, LAC committee, right from Rongkhang LAC committee, Amri LAC committee. Yang long tribe Inglong so kay dokan ali dar pini tumang na cetong dunero adewasi puno naga rengma puno koki puno iwa garo puno demasa puno lapen lutha puno lapen gurkha pen senglok kaduk kuweta medak pini na cetong dulu besin ni tek ponong lo lapen dak nilitum Karbianglong West Karbianglong lapen demasau arat cetong si lapan somai nilitum talon pono Bangkan amuluk cetong pon. Pini ladak ke kacetong pon bang kena tu amuluk expectation ke 10,000. Bang suri cap amuluk kacetong ini masih dong expectation dulu. Sidame kaldu ke Karbianglong orang tak cini lo APSLC atau ke Central Committee pen sikai si tatangka koros moe. Tangka pale moe sta lasi amethang sisi komiti itu amethang tangka sikai si ini cirum pensi amethang to motor gari pensi alang letung pini homosting ko truck pen ame nang cetong dun lo lasidak pini letung kacetong apai duunang la sidame motor gari kadore tangka moha kadore ajok nili tumbang adak pen bangke ratu bangke bangke ini den lo sidame amethang ke bang kantung nai atum an bangke nang cetong dun lo latung bangke APSLC lo alidar lapen PS long alidar sisi long alidar tum an bangke nang cetong dun lo besi long lo lapen menangan akhir jumen itu long lo nang cetong dun de sita nili tum nang arja tum khiti besi ni tempat birta bangke nang pali non het jong dari tempat pon lo nilitum sikai isi ta nilitum pajir pon long le lapen Central Committee pen nilitum pali pon long le rat atu amethang under the leadership of JI Kathar mate APSLC a party rat aphan ke claim piji long le lang phan ke raiji aphan pen chenglok ake heno project dan nang ke bibor yelong katerek dun una jakong ke do jok rada tu ninga cek frequency alang itu bang landa kalilang APSLC power bang lu tante autonomous state kapalong wek jikela so party hinlo basi rata maning frequency metang jakong pen wa tepini ladang bang so amaya long nang litum non kewang ji MLA election kili phan ko pini chetan timum pondo pini kapak lang pon jikela ke ang ke clear lo non kewang ji election ilitum opposition unity ben se chedan po dasi opposition Karbianglong ke activities nitum claim pon rapet lo chingrum bom ben silitum claim pon rapet lo dasi non election ho tame nilitum matha pon lo je ilitum si opposition unity of force ben si la non assembly election karja bi phan bang pon ko tapen BJP phan ke parem wek ko opposition dum silitum MLA pholok da kachirai phan si ilitum claim pon tela bangso MLA kiliga long nang litum non APSLC det kali ka chingrum matidi la bangso ka chingrum ma long a candidate ko pilo chetak rai son tong ka chingwai ma mate APSLC song alida tum tong MLA tiket hang non ki bang jilang major political party tum ka chingwai dolang khala song thek an bangke jong se ka chingwai klang luk lo dang la ke na tum apulong ko sida non mat ke opposition force ben sini tum claim po bangke ni tum pangdak pon lo lapen claim po te a candidate inut bahini phaning wai pon lo ma non mat pangdak delang